Дай на кабинете. Самотин. Ич. Ні. Гарно виконує. Ич. Ні. Ич. Ні. Іди вийди, покажи. Ич. Так. Добре. Підай, камай. Ич. Ні. Ич. Ні. Камай. Камай. По частинам. Ич. Ні. Так. Сі. Го. Прого. Ич. Ні. Так. Сі. Го. Прого. Камай. Хідай, камай. Дай на хайгані. По частинам. Ич. Ні. Так. Сі. Го. Прого. Ич. Ні. Сад. Сі. Го. Прого. Камай. Камай. Сота й доса. Тай на хенгані. Сота й доса. Тай на хенгані. Крок вперед. Сгиб. На два рахунки. Та от. Ич. Ні. Ич. Ні. Май. А на сгиб. Сгиб. Та от. Ич. Ні. Ич. Ні. Май. Сотео капитай. Сота й доса. Тай на хангані. Сота й доса. Тай на хангані. Сгиб. А два рахунки. Та от. Ич. Ні. Ич. Ні. Ич. Так. Камай. А на згиб. Згиб. Давац. Ич. Ні. Ич. Ні. Камай. Камай. Сотео кекутай. Сота й доса. Тай на хангані. Сота й доса. Тай на хангані. По частинам. Сагим. Давац. Ич. Ні. Ні, ні, стоп, стопа. Сан. Сі. Го. Прого. Ич. Ні. Сан. Сі. Го. Прого. Камай. Шоте оке годай. Камай. Шоте оке годай. Сота й доса. Тай на хайгані. Сота й доса, тай на хайгані. По частинам. Сагим. Давац. Ич. Ні. Так. Сі. Го. Прого. Ич. Ні. Так. Сі. Го. Прого. Хабаре. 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 Три. Все добре. Зрозуміло, да, принцип? Так само, як на тренуванні.